Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'u Burundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankuka, muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego, mu biganiro biheruka naraberetse igikoresho gihambaye mu buzima bw'aho hambere, igikoresho bita umuvuba. Umuvuba wakora mu bacuzi. Abacuzi barondera ivyuma bitandukanye vyo mu buzima bw'Abarundi, uri amasuka, imihoro n'ibindi. No mu kujisha inkoko barakoresha impindu. Nivyo, ico gikoresho benshi batari bwakibone baraciboneye. Reka mbanze ndakibereke. Egome, murahejeje kwibonera rero ico gikoresho bita umuvuba. Duti none cava mu giti ikihe? Nari nababwiye yuko ari igiti bita umurinzi. Uyu munsi rero ngomba ncenza ndabereke rero ca giti bita umurinzi mucibonere. Ibikorwa vy'umurinzi ni vyinshi cane, nico gituma uno munsi ngomvye kugarukira kuri ico gikorwa kimwe gusa, yuko ariwo wavamwo igiti bita igikoresho bita umuvuba. Muce muraba rero amashurwe yaco, murabe n'umutumba waco. Abarundi barahurumbiye cane ico giti. Reka rero mucihweze. Murakoze cane, muriboneye igiti bita umurinzi washobora guhingurwamwo ico giti, ico gikoresho rurangiranwa mu bacuzi bita umuvuba. Ibikoresho vyava muri uwo murinzi sivyo gusa, harimwo n'inkinzo, eka n'ibindi bitari bike. N'ibikorwa vy'umurinzi muribuka yuko atari vyinshi cane, uje ngaha kuri Nyibutsa Akaranga uramenya ibitari bike. Ariko uno munsi tugarukije aho gusa yuko umurinzi wavamwo ico gikoresho gihambaye bita umuvuba. Ivyo bindi ntavyo tuberetse uno munsi kuko murumva yuko ibikorwa bikibandanya. Reka ndabasezere, tuzosubire mu biganiro vyo hanyuma. Ndabasezere mvuga nti mugire amahoro, kandi abashimire ukuntu mubandanya mubwira abandi ikiganiro, namwe mubiravye murabona yuko abariko barakurikirana ikiganiro babaye benshi cane, kandi n'ubu babandanya biyongera. Nkabasaba yuko n'ubundi mwobandanya muterera kugira ngo bizogende neza. Imico n'akaranga vy'Uburundi ni vyinshi, dukwiye kubimenya tukagira ivyo tugirira akamaro. Murakoze rero, tumenye Abarundi iyo bavuye naho tugeze, mbega vyari Abarundi bo hambere bari batunzwe n'iki? Ni nk'ivyo. Yego, ndabashimiye rero, umwe wese ahari yubahwe. Murakoze.